There you go, we had this kaupapa yesterday and it's been chosen again. Me whakaaetia te tāne ki te karanga ki runga i te marae. Ka pai? We've done that one, anyway. Scissors, paper, rock, mo te whakaae, mo te whakahē rānei. Yeah. Whakahē. Anei te taha whakahē, anei te taha whakaae. Ka pai? Me whakaaetia te tāne ki te karanga ki runga i te marae. Haere mai, haere mai. Kei te tīma whakaae te papa tuatahi. Kia ora tātou. Karanga te rā, karanga te rā, karanga te kaupapa o te rā. Tēnei te huinga o nā waka ki Tauira mai tawhiti ki Tihinau e. Te rōpū whakahē whakararo koutou, karanga rā, karanga rā, karanga mai rā. Anei rā te rōpū ka whaka, ka whakaae mai mō te tāne hai tū i runga i te māhau o te tipuna koroua, te tipuna whare. Ko te take nei te wahine ka tū ki te matau o te whare, engari ko te tāne kai te māui o te whare me tana mahea, mahi, me tana mana ki te tū hei karanga ki nā iwi whakaeke. Ka karanga te tāne, ka whai kōrero te wahine. Ka whai kōrero te wahine, ka tika te kōrero i runga i te marae. Kāre tā te wahine he tautohetohe, engari ka hoki mai ki te tāne karanga ki te pō, ka karanga ki te ao. I konei i ēnei rā, koia, Ko wētahi tāne ka tū ki runga i te marae ki te karanga, arā, Con. Anei, he mana tō te wahine, he mana anō tō Con. He mana anō tō te tāne. E kīia nei te kōrero he taiaha kai roto i te tarau. Engari, Nina, Nā te tāne anō te waha e karanga ake nei, he mana kai roto, he mana kai roto. Koia tāku taurōpū i tēnei wā e whakaae ana mō te tāne ki te tū hai karanga ki te Māui, te taha Māui o te whare, i ēnei rā tae noa atu ki te mutunga o te rōpū whakahē. Nō reira koutou kua huia mai, tautoko mai ki te rōpū whakahē. Anei rā. Very good. Ka pai. Kei a koe Tāmati. Te rongo o te tito, te rongo o te teka. Me he kūkū e konene ana i runga o te rākau, i runga o Kākānui. E hoa, taku hina pōuri ki āu kōrero. Anei tātou e te iwi kai te take o Tihirau, te unga o ngā waka, te unga o te pakake, i kotikotia, i tuakina e Taikehu. Ki te tautoko koe i ngā kōrero a Craig, e anō nei, e tuaki ana koe, e kotikoti ana koe i ngā raho o te tāne. Kia hoki rā anō au, ā, ki te hanganga mai o te tangata. Ka pokepokea e Tāne te whenua i Kurawaka. Ka hangaia mai ko Hineahuone. E, ka hāua tana ure ki roto o Hineahuone, ka puta te karanga. Ehara nā Tāne te karanga, nāna te wero. Nāna te wero, ā, ka karanga ko te wahine. Ā, e hinga mā, arā te tauira. Kei roto i te whakapapa te tauira. Anei a Tēhutu e haukoti ana i a au, e tuaki ana, e herehere ana i aku pōro. Koutou, kua rongo i a Con e karanga ana. Kua rongo koutou, nē? Ā, i tutuki i a Con te tikanga, engari ko te pātai, mēnā i reka ki te taringa. I reka rānei tana oro ki tō taringa. Pēnā au i rongo i tērā oro e karanga ana Con, ai, kua huri tuara au kua oma atu. Te mahi a te karanga, a he pōhiri tō manuhiri. Anei taku iwi tuaroa kauae tanohia anei ōna ringa e toro ana. Haere mai. He reo reka, he reo mākohakoha, ko te reo o Craig he reo tiotio ki taku taringa. Ka mutu, he takahi tikanga, he takahi whakapapa, he takahi whaka, kōrero tuku iho. Nō reira Whānau Apanui, koinei te take e kawe ana, e rūtaia, e, kia noho ko te wahine anake, te reo karanga i runga i ō tātou marae. Oh, take the jacket off. Take the jacket off. Oh. Ka aroha kē koe, Tāmati. Ka aroha kē. Ki te tātou, tēnā tātou katoa e whakarongo nei ki ngā rūkahu a Tāmati. Āe. Ka whakaaetia te tāne ki te karanga i runga o ā tātou marae. Ki te koutou i te rangi nei, ko wai e tū ana, e whakahaere ana ngā, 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 ngā mahi? Ko te tāne. Ana kei te kōrero a Tāmati, ā, mō te wero o wai, o wai. Mehemea, kāre te wahine i konā, ka aha te tāne? Engari, ko te tāne, kei te tāne te mana. Māna e whakaoti. Oho mai ana te wahine, ā. Ā, ko e. Nō reira, nō reira, anei te kōrero. Āe, tukuna te tāne kia tū, tukuna te tāne kia karanga. Ka haere tātou i roto i ngā mahi o te whakatūwhera whare. Ko wai ngā tāngata ka tuku te karakia? Ko wai ngā tāngata i mua? Ko ngā tāne. Kare koe rongo ngā wāhine, nō reira, whakaotihia te mahi. Tū ana ngā tāne, ko te tā, ko te tāne ka awhi, ka manaaki i ngā wāhine. Koira te mahi a te tāne ka whakaeke i runga i te marae. Nō reira, tukuna te tāne kia tū, kia karanga i runga o ā tātou marae. Tētahi anō, ko nui haere ngā mahi a te wahine nāianei, arā, ko taea te, te, te wahine te tākaro whutupōro, ētahi wā, kei te kite au i roto wā tātou tākaro i konei, TVC, ētahi wā tātou wāhine, he kaha atu. Kaha rawa atu rātou, kaha kē atu i ētahi taima Rāwiri, ā, i ngā mea tāne. Nō reira, ko te kaupapa ki a koutou, e kama, oho mai. Nē. Tukuna ngā tāne. Tukuna ngā tāne. Nō te mea, ētahi o ā tātou tāne ka noho i te, i, i te pai. Pai kē atu mēnā ka karanga anō rātou. Pai kē atu. Nō te mea, ā, ka pahupahu, ka pahupahu, pa, pai kē atu me tū, ka karanga mā rātou e whakaoti i te, i te whaikōrero. Kei te pai mātou ngā wāhine. Kei te pai, he mana anō tā tātou. Engari, kia ora koutou katoa, tukuna ngā tāne. Kia kore, kia karanga i runga tā tātou marae. Anei e. Tēnā koe Mus. Kei te tautohetohe māua. Me tika māku e whakatauira mai he aha te pūtake me tū mai te wahine ki te karanga. Karanga te pō, karanga te ao, karanga te kaupapa o te rā nei e. te pūtake o tēnei kōrero e pā ana ki a tātou o Te Whānau Apanui, kei a wai te mana o tēnei iwi, kei a tātou ngā wahine kaha. Ko wai ngā toki o tēnei iwi? Ko ngā wahine. Ko wai te tumuaki o te kura e tū ana? Ko te wahine! Ko wai ngā toki matawhāorua e karanga ana i a tātou katoa kia tae mai ki konei? Ko ngā wāhine! Ki ahau nei, he tika ētahi o ngā kōrero a te tīma e tautohetohe ana, engari ki ahau nei, Ko te tikanga o te karanga e pā ana ki a tātou, ngā kōtiro, ngā wāhine, ngā kaumātua, nā rātou i tutuki te kaupapa, anā, kia para te huarahi, kia tika mā tātou e kawe i te kaupapa, i te mana, kia ora ai te iwi mō ake tonu atu. Um. Kia whakatikatika i tō, i ō makawe ātaahua, kia whakamau tō panekoti, tama mā, kei te hiahia koutou ki te mau panekoti. He lawalawa rānei? He bra? Pehea ngā ū? Wanna turn? Ki ahau nei, koinei te pūtake, me tū kaha, me tū rangatira mātou, nā kōtiro ki te hāpai i tēnei kaupapa e kei te tiro whakahē ai kia tū nā tama ki te karanga i runga i te marae. Kia ora! Wahine mā, wahine mā, whakahokia mai te mana ki ngā tāne, ki ngā tāne. Hoatu ētahi o koutou mana ki ngā tāne. Ko rātou kē ngā mea pūrotu, ko ngā tāne kē ngā mea ātaahua. Me pai ake me, me tū rātou ki te karanga, nō te mea, ko rātou ngā mea ātaahua, ngā tāngata ātaahua ki te tū ki mua i ō mātou whare nui karanga atu ki te iwi. Nō reira, kei te pīrangi au kia tū rātou nā te mea pīrangi au ki te kite i a rātou e mau panekoti ana, e, e, e mau ripiteke ana, panipani o rātou kanohi, me ō rātou makawe, Tū ki mua i ō mātou wharenui. Nō reira, ko te tāne kē te mea ātaahua, āe, āe, kia ora, nō reira, wāhine mā, homai tō mana ki ngā tāne, ki te tū, ki te karanga mō mātou, mō tātou, Te Whānau-a-Apanui. Ā, kia ora, kia ora ngā tāne. Ā, ka pai. Nō reira, ā, e, te mea tuarua, te mea tuarua, Ā, i tēnei wā, kāore ngā tāne, ngā tāne o te utu, ngā tāne o wētahi o ngā marae kāore i pīrangi ki te noho i runga te pae. Ka haere koe ki muri, kei, rāta, kei muri rātou e, e huna ana, e, e huna ana, nō reira, ākuni pea i roto i ō rātou nei hinengaro kei te pīrangi rātou ki te karanga. Nō reira, tāne mā, Kore take koutou i runga i ngā pae. Nō reira, haramai ki mua ki te whakaatu i ō koutou pūrotutanga. Haramai ki mua. Because i te wā kāinga kotahi anake te tāne noho i runga tō mātou pae. Āe, ka 20 pea ngā tāne kei muri e huri ana i roto i te kihini. Nō reira, akuni pea i roto i ō rātou Ngākau kei te hiahia rātou ki te haere ki te, ki mua ki te karanga. Nō reira, nō reira e te iwi whakaarohia, whakaarohia, ko hōhā mātou i te iwi ka, i te hau ka, i te iwi kāinga, ā, ki te tiro haere mō ētahi ki te noho i runga i te pae. Nō reira, whakaarohia, Akuni pea kei te pirangi ngā tāne ki te karanga mā ngā wāhine e noho i runga i te pae. Kei ngā, kei ngā wāhine ngā, ngā kōrero katoa. Ā, nō reira, tau tēnā tātou, kua mutu, kua tangi te kōrero. kūware hoki. Kāre tātou i hihia kia kataina tātou e ā tātou manuhiri i runga i te marae ki ngā tāne e karanga ana. Pērā te huna mātakitaki nei, e kata ana ki te āhua o te kaikaranga nei. Ā, kua rongo koutou i te wairua o te karanga a te wahine nei. Ā, koirā kē, anei kē te tauira. Kei te wahine kē te reo maioha ki ngā manuhiri. Ka aroha hoki ki a koutou. Ākene pea kei te ātaahua nā tāne engari anō me ātaahua te reo. Te āhua o tana karanga i ngā manuhiri nē? Ana kāre au i te tuku i taku mana ki ngā tāne. Nāku anō taku mana i heke mai i aku tīpuna. Kei te tāne tōna mana, ā, waiho, waihotia atu ki a rātou. Kāre rātou i te hiahia te karanga i runga i te marae, he māngere noa tō rātou noho mai ki te pae ki te whai kōrero. Koirā noa iho, e tapahi noa ana i te papa. O te mīti. Ā. Nā reira a Tāne mā, puritia tō mana motuhake, tō mana rangatiratanga i runga i tō pae, Waihotia mā nā wāhine, ā tātou manuhiri e pōhiritia e whakatau i runga i ā tātou marau. Kaua e whakaaetia ki nā kūware nei. Hei ka mā. Mēnā i hiahia koe kia, kia karanga nā manuhiri i runga i tō marae, e, haere ki te Tai Tokerau. Ki reira nā Tāne mana ai. He aha, mārena koe i tētahi i Te Tai Tokerau, ka rangonahia tō reo. Nā reira e te iwi, koinei, koinei nā kōrero whakahē a tēnei arutaia ki nā kū, a, ki te Ēhutu. Kai ai koe. Oh, e miki rawa tēnei ngā nā. Kai a te tūtū tēnei, tēnei taha. Tēnā tātou. A taihoa, i a au te whakakapihana kia peitahi au he pikitia hei mātakitaki mā koutou. Kai te waharoa koutou o tētahi marae. Ā, kei te kite atu e koutou te kaumātua nei a Eddie Matchett me tana panekoti, me wana waewae huruhuru, raho tautau, puku, ripitiki, kāmeta, e, me taupuri e. Koinā i hai pikitia. Roto i tō hinengaro. Nā reira, hei whakakapi ake, e, kua whakatakototia e Rūtaia, e, he tikanga tēnei, tikanga tawhito, he tikanga whaihua. Kua whakatauirahia mai taku tuahine nei, kua kōrero tēnei o aku tuahine mō te mana, mō te tapu, mō te mauri o te, o te mahi nei. Ā, kei roto i te ira o te wahine. Kei roto tērā i te ira o te wahine. Koutou, ka rau te mōhio mēnā ko Te Hutu, ko Kaiaio rānei tēnei. Engari kia hoki atu au ki tō rātou kuia i a Roka Pāora hei kōrero whakamutu. Ā, ka hiahia a Helen Clark ki te whaikōrero ka kī te kuia rā over my dead body. Nē. Mēnā au i whakaatu i taku pikitia ki a Roka Pāora, ā, e kua huri kau ai ia i roto i tana kāwhena i te kite hana i taua pikitia. Nō reira e te iwi, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, kua tuku mai. He whakakapi nei tēnei taha. Haere atu rā koutou, te rōpū whakahē. Haere ki te raki ki Ngāpuhi kia titiro te māramatanga i roto i te reo karanga. Haere rā, haere rā, haere atu rā. I mua i te aroaro, te mura o te ahi anō. mātou. E, e tama ma, e hika ma, kai te hurihuri te ao. Kai te hurihuri te ao. Tiro, waenganui i a tātou i tēnei wā. Ko te tokomaha he tāne. He tāne katoa tātou. Mena he wahine, he tāne tonu koe. Arā, i ēnei rā, you know, kare te wahine kai mua i taku aroaro. Ai, ai, i taku tuara. Kare te wahine kai taku tuara. Ko au te mea kai te peka ki mua kia pōhiri mai taku manuhiri ki runga i te marae. Ehara te haere mai, haere mai, ka, haramai, haramai, haramai! He karanga anō hoki tēnā, kia ora koutou. Wow. Homai te pakipaki mō ngā hapū e rua nei. So we're going to have to find out who won this thing. It was the most unusual debate I ever heard. How o whakaaro Auntie Judah? Oh, tēnā miharo ki a koutou. Tere ana a hinengaro ki te whakapiri i te mana o te wahine. Kia ora. Me koutou. Ka tae anō ka rongo i te tāne. Kia ora ki a koutou. Kia ora, Auntie. Kia ora, Auntie Craig. Tautoko i tērā rōpū. Kia ora, Auntie Craig. Tautoko i tērā rōpū. Nō te mea rūtaia rātou, rūtaia anō hoki koe. I just got a bloody growling. Auntie Molly, he aha ō whakaaro mō ngā kōrero nei? Rūtaia, Auntie Molly. Okay, anybody know from Rūtaia can talk to me, please? I, I need some non-bias kōrero. You got a wedding coming up, eh? Bonnie Ricketts, where you going? I'll go to the toilet. Wow. Te Hutu had a chance with their Te Hutu kuia over there, but maybe I leave it to you. Mēnā, whakaae ana koutou, kia tū te tāne ki runga i te marae, homai te pakipaki! Shit, I'll have to practice now, just the case. Get you a Mena kāre whakaaetia, homai te pakipaki! Get your skirt, Rawiri. Well, Tamati, looks like you and I have to practice our karanga. Go get your skirt. But if I have to wear a skirt, maybe the bra will be all right there. Bras. Lipsticks. Lipsticks. Hey, come up. I think we have a draw. Te reckon we have a draw? E homai te pakipaki mō ngā kapa e rua nei. Take a bow. Me ruru koutou i a koutou. Wow, look at this.